Matayi shapita muisatu. Chikondo achi Yona Batista kuye muchifela cha Yudeya kutwajije kulongeshamu wambane kujimunayi myoyo yenu bwalu bukalenga bwa mujulu budi pabwipi Yona ke muntu uvo bubatela kudimwambi yeshayine Dingumvwa jidya muntu wela lubila muchipela ne longo lwelayi maweja nangila njila numwenzele njila milulame Yona uvo ala bilamba bya myose ya nyama wakamelu usuika mukaba wachiseba muchimono uvo udya mpasu ne bwicha bwa mwitu dibadi bantu bavo basomba mu Yerusalemu muditunga dijuma dia Yudeya ne mumisoko yonsu yivo pa bwifi ne Yaden kuyabo kudi Yona bantu abo bavo batonda bibi yabo bantu bonsu bumvu nanku Yona uvu batomo maya Yaden Yona umona bafarushe ne basaduka bavula bafika kudi yebwa abatomo mayi kubambile ine Nwenu nudi nyoka udi munu longeshe munu di mwa kupanduka kudi nyoka dia maweja nanginda dikadi pabwipi ngani Ezai malu adi alejane tudi baswe kukudi muna myoyo yetu kadi lekerayi kwela menjine tudi mwa kupanduka kudi nyoka bwalu Abrahame nkambo wetu bwalu njinu jadikilane Mabwa a vidamukulu udimwa kuanda mona ndelangani ya Abrahame mbamana kulongolola kasuyi bwa kukosela muchi kumiji muchi onsu udika uyu ukwa machimo machimpe neba ukose bawela mukapya mema njinu tomu mai bwanu kudi mune somberi wenu kadi udi undonda panyime ne anutwe munyuma mwimpe ne mukapya Yeye udini bukole mumpite meme chena mukumbana na shabwa kumukopola bisabate biende yeye ke udini lubenji mubyanza biende bwa kupepula bisota kushiya ntete ne ateke ntete mudiyebe kadi bisote ne abioshe mukapya kadi kakayikajima Chikondo achi Yezu vufumina kujitunga ja Galilei uye kumusulu wa Yadena kufike iye kuvo Yona bwa muto mumayi Yona kubenga umwambilane wewe ke uvwa mwakunto mumayi kadi wewe ukadi ulokundi kadi Yezu kumwanda munane wanji kubenga to tetu bense byonswebi nitukumbaje chilivide mukululoma nanku Yona kwanyisha Yona mumana kuto Yezu mumayi Yezu kufatuka mujakamu julu kubululuka Yezu kumona nyuma wanvidya mukulu ufweka bunyunyu wangu dimba umwikila kedi yikumvwika mujulu jambane Ewu ke mwananyi undi muna yeye ke udi unsankisha bikole